Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Lobamora. Saudara, puluhan rumah warga di Kota Kupang mengalami kerusakan akibat diterjang angin kencang disertai hujan deras yang terjadi beberapa hari yang lalu. Hingga kini para korban telah mendapatkan bantuan tanggap darurat dari pemerintah. Angin kencang disertai hujan deras pada hari Minggu kemarin menyebabkan sedikitnya 28 unit rumah milik warga di sejumlah kelurahan dalam wilayah Kota Kupang mengalami kerusakan. Umumnya, kerusakan terjadi pada bagian atap rumah warga karena diterbangkan angin kencang. Beberapa unit rumah semi permanen dindingnya pun ikut roboh akibat bencana saat hujan lebat yang mengguyur Kota Kupang untuk pertama kalinya. Pasca kejadian, Wali Kota Kupang bersama Kapolres Kupang Kota meninjau rumah warga yang terdampak bencana angin kencang ini. Peninjauan ini untuk melihat kondisi rumah warga yang menjadi korban serta melihat sejauh mana bantuan tanggap darurat yang telah disalurkan oleh Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Kupang. Memang ini bantuan kami dengan Bapak Kapolres dengan para staf melihat saudara-saudara kita yang tertimpa bencana semalam, dan kami sudah follow up dari semalam itu, tim sudah turun dan kami memastikan saja bahwa tim dari bencana benar-benar sudah membantu mereka. Dan walaupun belum 100% tapi langkah awalnya sudah ditangani, dan kami berharap dalam waktu tidak terlama ini Badan Bencana Pak Ade bisa membantu saudara-saudara kita tertimpa ini sesegera mungkin. Bantuan tanggap darurat yang telah disalurkan pemerintah Kota Kupang berupa beras dan makanan siap saji, terpal, serta peralatan dapur dan air bersih. Rencananya, untuk jangka menengah, pemerintah Kota Kupang akan memberikan bantuan dana sebagai bentuk stimulan agar para korban dapat membangun kembali rumah mereka yang rusak akibat terdampak bencana angin kencang. Kalixtaus, Kompas TV, Kupang, Nusa Tenggara Timur.